Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ amhākaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ amhākaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā me bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Cattāro brahmavihāradhammā vaḍḍhanti, brahmamehmettacetovimutti, brahmakaruṇācetovimutti, brahmamuditācetovimutti, brahmamudapupekkhācetovimutti. Aggato ve pasannānaṃ, aggaṃ dhammaṃ vijānataṃ, buddhe pasannānaṃ, dakkhiṇeyye anuttare, agge dhamme pasannānaṃ, virāgūpasame sukhe, agge saṅghe pasannānaṃ, puññakkhette anuttare, aggasmiṃ dānaṃ dadataṃ, aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati, aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca yaso kitti balaṃ, aggassa dātā medhāvī, aggadhammasamāhito, manobhūto manusso vā, aggappatto pamodatīti. Adāsi me akāsi me, ñātimittā sakhā ca me, dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā, yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya, evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa, ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, amhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Mayā puññaṃ pasutaṃ anappakanti. อ่ะ ช่วยแผ่เมตตากันนะครับ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.